Hello, sopite ho. Welcome back to another video. Tunin viewers ho nge adungjuiyin Ninja Assassin hi ana sei u hite. A film hung kipat pat hin upa khat hin gang leader ho khat chunga hin tattoo hi thi jeng jungin atat jeng tan ahi. Khat pan jong na asa lheh jengin tehsepu chunga chun aphun phun jenge. Ajo jo nan tehsepun jong navun navun in ato lou hi tattoo tana dinga hi, chujeh a hi na ahi tin asei in ahile khat pa hi ahung lunghangin ahung dingdoh in pistol chu asatdoh in tehsepu chu adoiyin, nei noise ham tin asei tai. Hitia tehsepu toh kinah laitah chun mi khat ahungin, "Boss, letter nang dingin hung kithot e," tin ahin choipeh e. A boss pan jong, "Ipi ham, hongin hung ven," tin ahin sei e. Khat pan jong ahongin aven ahile envelope sunga chun nel ding avom silsel ho hi ana um e. Hitichun tehsepu in hiche amu mu chun athil choi chu alehlha in khat teni koma chun aseipeh in, kum phabep masang chun hitihin mi khat in letter amu in ahinlah ninja in attack ahin bol e tin asei e. Chule ninja in attack abolna a chun amanchah khat in kop phang tah hi asep khai tin a-op ma adak chu avetsah tan ahi. Khat tenin jong a-op ma tattoo kitah chu amu lhonin anoise lhonin, "Hiche ninja pentah nakicha ham?" tin asei lhonin anuisat lhon e. Hiche pettah chun manchah hemjet khat gangchel in ahung kisep in aloipa mai chu avou tan jeng tan ahi. Chule light bulb ho chu ahung kisep keh in ninja chu achaloh dan akhohei dan chu muman ahipoi. Khat hon jong meipum ahin kilahdoh uvin aginchatna dang dang u chu amudon kap kap jeng tauve. Ahinlah ninja chun ban neichan gangchel chel in khat khat in ahin attack in ahin that thu, ahin that thu thu jeng tai. Ninja agan dan chu akimu pal jap jap jeh in mihem li bang hon avom kei in ahinlah akap kha thei mong mong pouve. Hitichun ninja chun attack ahin bol uvin amanchah ahin galse loi chule achemjam a aban tan loi dimset jeng tauve. Ajo jo nan gang leader pa toh tehsepu bou chu aum tai. Chuin ninja chun ahin kimuchah in gangchel in achemjam in gang leader pa chu alol avou tan in ani ni in athatdoh tai. Hitichun a scene hung kikhel in Maslow kitipa toh Mika kitinu chu ahung kimun ahi. Amani hi Europol agent khat chu ahi lhon e. Hitia politician minthang tahtah ho kitha thu ho chu asei lhonin, chule koi tha hia, chule ipi dinga kitha ham ti hi kholdoh ding angaito lhonin akihou lhon e. Hitia akihou hou lhon le hiche mithat ho chu koima dang hilouvin Ozonun Clan kiti ninja ho chu ahiuve tin ahin seidoh lhon tai. Hitichun a scene hung kikhel kit in tehsepu khat hung kimu in ama chun chapang ho koma chun ahoulim in ahi. Hiche tehsepu chu koima dang hilouvin Ozonu kitipa chu ahitai. Hiche tehsepu hin nu le pa neilou chapang tamtah hi amat khom a, amaho hi hoitah a training apeh a, khonung le manchah dinga asem ahi. Chapang ho lah a chun chapang thah khat Raizo kitipa chu introduction abol in, ama jong hi naloipa u ahi, ama jong training a jao ding, ama hin khonung le Ozonu Clan hi ahin poh ding tin asei tan ahi. Hitichun training ahin pan uvin chapang chacha ahi vang chun a training u chu ahah thei lheh jengin ahi. Training chu hah cheh cheh jongle Raizo kitipa dinga chun ahah dehset e. Ajeh chu ama hin Ozonun Clan kiti hi ahin poh ding ahi. Hijeh chun achom ben ama hi aha bol genthei dehset uve. Hitichun husa khatcha kija louva tola lam jot ding dan chu hung kijil in ahi. Ahinlah achedoh deh pon ahi. Chuphat chun master pan jong kengtoh ho chu aveipeh in thi jeng jungin aman jong practice abol bol jengin ahi. Hitichun Raizo jong chu ahung len in manchah jong chu manmo nei tapon, chemjam vat jong chu athem lheh jengin, jou langa kani lei vat lou dingin aphamai lheh jenge. Ahung golhan tiltil lai, training abol lai a chu ahung kivetsah in, hichea chun akidelpi pa chu ajou pon ahi. Mi ajo lou jeh chun a master pa chu alunghangin, oipoh ta chu akhut in asutlut peh in ahile khat pa jong chu apeng dih dih jenge. Hitichun punishment amatsah uvin achangseh a jail sunga koi uvin gilkel athohsah uve. Hiche jou a pat chun Raizo jong ahung kihambol in ahung them cheh cheh tai. Hitichun ama hin amit kikan in khat pa hi chemchan akidelpi in ahile ama hin ahin jou tai. Hitia amit akikan vanga chu akol hi amanchah a, husa mi chaloh dan a pat a chu ahin kidelpi a khat pa hi ajo ahi. Chuin a master pau Ozonu jong chu alunglhai sesu jeng tan ahi. Hitichun Raizo chun aneo laiya akihilna ho chu ahin geldoh e. A master pa Ozonu chun ninja power aso chu avetsah in, akhut chu aki-at thin in ahinlah a power a chun ama le ama chu akisuhdamsah kit e. Hichan geiya hi ninja in power anei thei ahi tia ana hilnau chu Raizo chun ahin geldoh e. Hitichun scene hung kikhel in alangkhat a Mika kitinu chun athite insunga ajinu chu aga kimupin ahi. Chuin ajinun jong athusim ho chu ban neichan ahin seipeh e. Ajipa chun kivenna dingin CCTV camera hoiten akoiyin, chutah le kot ho chu akhan hoiten akisemin akikha tup chet chet jin ahi. Nikhat hi pasal khat hi ahungin akihou chai chai hun chun apotdoh in ahile ajinu chun amun ahi. Chuin ajipa chu agaven ahile ajipa chu amaisu chu kichat nan adim jenge. Chuin hiche jan chun light ho hi ahung thi in, hichea chun ajipa chu ahung kithat tai. Hitia aseipeh chai chai chun ajinu chun box a thil khat agaladoh in Mika chu apen ahi. Mika in jong box chu alan ahung doh in ahile asunga chun CCTV footage chu ahin mun ahi. Aman jong hoiten aven ahile hichea chun Raizo chu ahung kimu e. Alangkhat a Raizo jong kung fu abol a kithemchuhna ho chu ahung kimu jing jin ahi. Nikhat hi Mika in jong a office a athipa chungchang akhol laitah chun Maslow loi ho khat chu ahungin ahung kimupi e. Muntin gamtin chu asei hunin Maslow chungchang jong chu adong lele jenge. Hiche jou chun Mika chun Maslow chu akimupi in, tuni in naloi khat ahungin nang chungchang thu jong chu ahung dong lele jenge tin aseiyin ahi. Maslow in jong nakichih thei ngai tai, chuho chu mo tahsan san lou ding tin akivailhah lhon tai. Chuin Mika jong in alhun lhun chun orphan chapang kum 10 ninja training kipe chungchang ho chu asimin ahi. Hitichun a scene ahung kikhel kit in ajonu master pa chu ahung kimui. Kiriko kitinu chun mi ajo phat chun thapai dingin master pa chun chemcha apen ahile ama chun athapai nompon chemcha alehlhai. Athusei ngailou jeh chun master pa jong alunghangin amai chu a-atpeh in jail a akoi uvin an nelou tui don louvin akoi tauve. Kiriko kitinu hi pasal pa toh hin aneo a pat a hung kivop hun a hung kingaito peh chu ahi lhon e. Jan khat hi Kiriko in jong hilai mun chu adalhan ajam tan ahile pasal pa jong chun anung ahin delpeh jenge. Nungah nu chun Raizo koma chun hungin jamkhom taite tin atemin ahile Raizo chun ngai e, ken training kajo thotho ding tin aseitai. Hitichun kingaitah chun lonlhi pumin akikhen hunin nungah nu jong bang chunga chun akaldoh in ajam tai. Ahinlah ajing jingkah chun nungah nu chu aman uvin tha dingin ahen tauve. Hilai muna jamdoh ho chu koima ahing hoi ngailou ahi. Chuin khatpa chun pasalpa chu aven eng hot hot in nungah nu chu adiptah chu asutpeh in athat tan ahi. Hitichun a scene hung kikhel kit in present scene chu ahung kivetsah kit tai. Mika kitinu hi thadoh dingin ninja master pa Ozunu chun thu ahin petai. Maslow in jong nang hi nakichih thei jep angai e tin self defense a dingin pistol khat chu apen ahi. Hitichun janin Mika in jong office a chun ninja ho envelope chu ahin mutai. Ninja in jong Mika chu atha got pettah chun Raizo chun ahin huhdoh in hichepa chu akidelpi in ninja chu aman athatdoh tan ahi. Hitichun amani jong ahung jam hunin, car a chun ahung toukhom hunin, ahung kihou hunin, ahung kihedoh hune. Mika in jong nang jong amaho toh thakhat nahi lou ham, ipi dinga kei neihung huhdoh ham tin adongin ahile, Raizo in jong athusim chu ahin sei kit e. Raizo in jong training ahin jo jo chun a master pa chun sanpung kibut pa hu nagatha ding ahi tin asol tan ahile aman jong agache in hichepa chu agathat in asanpung ho chu ahin choipeh tai. A master pa jong akipah lheh jengin tun vang katahsan mong mong tai, kachapa mong mong nahi tin asei e. Chuin alah uva numei khat ajamdoh khat chu ahin man kit uvin master pa chun Raizo koma chun hichenu hi jamdoh a kiman ahi, that in tin asei tai. Chuin Raizo jong akingaito to in amanchah chu ahin kilahdoh in nungah nu chu that louvin master pa chu amaitah chu a-atpeh in hitichun khat ho toh chun ahung kidel tai. Ninja ho atam val jeh chun ajou mong mong pon ama jong athi deh deh jeng tan ajo jo nan building a kon chun ahung kitang lhan twi chunga chu e. Hichea pat a chu ama jong hung kisel a hung jamdoh a nana hung kijen dam ahi. Chuin mun khat aphah phah hun chun Raizo in jong perfume aladoh in nungah nu chu akam in hiche ninja ho hin nanama ahin jui u ahi tin asei e. Chule Mika in jong Maslow chu akihoupi in guhthima Raizo toh kimuto dingin akitem tauve. Hitichun akimuto uvin ahile Maslow chun sepai tamtah chu ahin puiyin Raizo chu aman tauve. Mika jong alunghangin hichepa hi mipha ahibouve, ama hi hung jamdoh ahi, eiho langa pang ahibouve tin asei jeng tai. Ajo jo nan Maslow in jong Mika chu ahin tahsan e. Mika jong Raizo kihenna chun agache in twi adonsah in olmo hih in Maslow jong nang langa pang ding ahi tin asei tai. Hitichun chomkhat jouvin hilai mun chu ninja hon attack ahin bol tauve. Ninja ho chun amaho manchah chemjam ho chule thil neo neo ho chu amang uvin pah lala in police ho chu abanse uvin ahile akiphut chet chet in thisan chu apah jeng tan ahi. Alangkhat a sepai hon meipum aman vang uva chun ninja ho chu atham thei kit pon ahi. Hiche ninja ho chu Raizo that dinga hung u ahi. Hitia ahung kidou hung kisat jing laitah u chun Raizo kom chu ahin pha tauvin, Mika in jong Raizo akihen ho chu aga lhappi tai. Chuin Raizo jong hung kipan in ninja ho chu ahin kidelpi in tel jeng jong in ahin lha tai. Ahinlah khat ho atam val jeh chun ama jong akiha suhkhah lheh jengin ahung jam kit tan ahi. Hitia ahung jam toh kidel ahin kop jing laitah u chun lamlen lang hi ahung geidoh kit tauve. Raizo jong akiha suhkhah lheh jengin ahinlah pang teitei pang teitei jenge. Ajo jo nan khat hon atha ding kon cha chun Mika chun car a ahung huhdoh in car a chun akipoh mang jel tai. Mika chun hotel khat a akiselpi in lupna chun alupsah e. Chomkhat jouvin police hon Mika toh aumna hun chu ahin dellut uvin ahile Mika seh seh in aumin Mika chun aseipeh in ninja hon akipoh mang tauve tin asei tai. Hitia ninja hon apoh lai pettah chun Raizo in jong atahsa chung akeh ho chu ama le ama akijen in a power a chun akijen dam in ahi. Hitichun aumna mun a chu agalhung uvin Raizo chu tha dingin pamlang chun ahen kit tauve. Master pan jong aneo laiya asuhgentheina bang chun oipoh tah chu akhut chu aphumlut in ahile khatpa jong chun adou jou pon apeng jah jah jeng tan ahi. Hitia atha got lai pettah u chun sepai ho chu ahung kitol lut uvin meipum in ahin ban kap cheh uvin ahung kikapto kit uvin ahung kidou pan kit tauve. Mika chu ahung lhai jel in Raizo kihen ho chu ahung lhappi in chuin Raizo jong chu gal kon dingin ahung kigong tai. Hitichun ama jong insung lang chu agalut in ahile ninja lah a dinga athem loi ho toh chun ahung kisuto tauve. Aman vang tah chapa tin deulou ten ahin kidelpi in pah lah lah in ahung kisatto uvin athip jeh chun ban nei chan khat khat in ahin that thuthu kit tai. Chule ajo jona in adongmanu thatpa jong chu ahin kidelpi in achepa jong chu athatdoh tai. Achaina a last fighting dinga chun master pa toh chun ahung kijonto lhon tai. A master pa chun shadow blending technique kiti khat chu amangin amang jap, amang jap jap jeh in Raizo chun asat kha thei mong mong poi. Ajo jo nan Raizo jong chu athi deh deh jengin achen deh jeng tai. Hiche pettah chun Mika chu ahungin master pa chu pistol chun ahung kap in ahi, ahinlah akap kha thei mong mong poi. Chuin master pa chu amang jap, amang jap jap in ajo jo nan Mika chu anunga konin agasun tai. Hiche chu Raizo in jong amu phat chun aman jong amasapen a dingin shadow blending technique kiti chu ahin mangin a master pan abol bolna bang chun aman jong a master pa chu abol tai. Hitichun ama jong gang chel chel in amang jap jap jin master pa chu aga at jin ahi. Chule a master pa chun akhoi man ji mong mong poi. Ajo jo nan Raizo chun a master pa lingkou a chun chem chu aphut lut in ajikeh in hitichun a master pa chu athatdoh pai pai tai. Alangkhat a Mika jong chu vangsetpi in ana hing nalai in Raizo chun ahin pomdoh e. Hiche jou chun sepai ho toh Mika chu akitoldoh soh kei uvin Raizo changseh chu hilai chun aum den tai. Chuin Raizo jong chu adongmanu ana jamdohna bang a chun agachen ahile adongmanu chu ahin geldoh e. Chuin ama jong chu aga kaldoh tan ahile amasapen a dinga hitia chamlhat tah a um ding chu angaiton akipah lheh jengin hitichun athusim jong chu ahung kichai pai pai tai. Hello loite ho, lungset tah in nangainom ahile share in nabol jing din kahin temme. Abana kimu kit kah diuvin mangpha.